nôl yma ym Mrwsel, a mae wedi bod yn gyfle eiraid i ffermwyr y genedlaeth nesaf i wrando i fynegu barn yng nghanol gwleidyddiaeth Ewrop. A tybed be fydd yr argraffiadau ac yn wir y negeseuon fyddan nhw'n gymryd adre o'r ran hyn. Mae'r lle wedi cael argraff enfawr, yma i fod yn onest. Mae lot i weld, mae'n lot i gymryd mewn, a mae lot o bobl yn gweithio tuag at helpu ni gytre. Nathon ni cwrdd â Tom Tynan yn gynharach, a gath e dylanwad enfawr arna i. Mae'r pasiwn yna, mae a'r Commissioner Phil Hogan yn wirioneddol yn gweithio i ni, o'n i'n teimlo. O'n nhw'n moyn symleiddio'r proses, o'n nhw'n moyn cael ffermwyr i weithio gyda'i gilydd, i weithio fel un, ac i gweithio at yr un gôl, sef gwella a progression. Nhw wedi ymladd i gael lot o flexibility i Llywodraeth Cymru, a mae'r system yn eitha rhwydd mas yma, a mae lot o'r job yn cael ei datblygu wedyn gyda Llywodraeth Cymru. A fi'n credu mae eisiau ni gweithio gyda'r cynulliad i trial symleiddio'r proses. Dyn ni yn proses y cap ar y foment. Yn Brussels maen nhw'n trafod y cap nesaf. So mae rhaid i ni galluogi trial symleiddio'r proses erbyn y rown nesaf. Mae'n bwysig yn fy marn i ddod allan o hyn, i glywed beth sydd gan pobl fynd i gynnig, ac allan ni fynd ar ymateb na gytre wedyn ni, a rhannu fe gyda'r ffermwyr gytre a trial gwella beth ni'n neud.